Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Educational Institution online platform or torfóttun onorár loire Rohingya cúrur kaida kitabor 4 lombor sobokor uforor foila part loire házir óiyi. 4 lombor sobokor foila part. 28 horóf baade 10 horóf asé de endún, a foró sai félaiyi, i foró sai félaiyi. Yó baade ufor hoddé ibáre 28 horóf lagai dile kengóri abas nilibó ar kengóri lagai dibo saiyó. Tóile onorá video gán no tani sai dile incállah beggín zani faribá, ar video gán beci beci share gorí diba, táki onorá share gorí ar zone cíki faribá. Ar onorá zodi cúru cíkka óile, zibá niki Rohingya National Education Board hoiyére Rohingya zuban loiyére ham goródde asé, íbar torfóttu onorá beggín ham gorí faribá. Tóile añí cúruttu iín fori diyum, yá baade abar lekí deháiyum. Foribar cómot de honnúare kengóri abas no lage, añár galot de no lage, eilla gorí no lage, cesta goríba onorá, ar billa kélan maijja, ar eilla tani ore fora eilla gorí no foriba. Bismillahir Rahmanir Rahim. 4 lombor sobok ufor. Ufor hoddé ibá 28 horóf lagai diyé de diya. Tóile a mazé ufor lagai dile a ufor u, mane a ufor u. Ibáre a ufor u yó no foriba, a ufor u eilla no foriba, a ufor u, ufor u yó no foriba. Eilla are a ufor u eilla gorí no foriba. A zeilla abas no, eilla abas no diba. Ba ufor bu, fa ufor fu, ta ufor tu, ta ufor tu, ja ufor ju, ca ufor cu, ha ufor hu, ha ufor hu, fa ufor fu, da ufor du, da ufor du, ra ufor ru, ra ufor ru, za ufor zu, sa ufor su, ca ufor cu, ka ufor ku, ga ufor gu, la ufor lu, ma ufor mu, na ufor nu, wa ufor u, wa ufor matibo de, u, u hoi matibo de. Inna wa ufor u. Ibáttun añára ekkán gorí hom, kintu dunuwar abas nelibo de moton u, u. Ibá yó u, ibá yó u. Ibá de ya ufor yu, yu hoiyére abas nelibo. Inna ya ufor yu. Ekkán gorí ibáttun añára hom gorí abas nelibo de, yu hoiyére abas nelibo. Ibá de nga ufor ngu, ngu. Nga ufor ngu, ngu hoiyére abas nelibo. Ibá de ya ufor yu, yu hoiyére abas nelibo. Te endilla gorí onorá fori faribá, ehón saiyum de iín kengóri lekíbo, yián añára saiyum. Tóile 28 horóf mazé ufor hoddé ibá kengóri lagai dibo hoilé, cúruttun a mazé ufor lagai dile, ar yián de cúru gorá foribo, uor mittá tuli der na gorí aní, kengóri lekíbo. Mazé ekkán háli zaga raká foribo. Yar mazé ufor lagai dile, fura ekkán uor mittá tuli mikká lamaibo, abar mittá uor mittá ekkán tulibo, abar tinnán mazé engóri di félaibo, tinnán no tulibo, diyan tulibo de fura. A ufor u. Yar baade añí direct lekí lekí zaiyum de, kengóri lagai diyé saiyó. Ba ufor bu. Cók no tulíle lagai di faribá onorá. Ufor lagai di deri ate tulíle ekka cúndor beci óibo, no tulíle lagai di faribá. Ba ufor bu. Eilla fa mazé tulí lagai ma. Ufor eriya. Ibá fa lekí engori di faribá. Ibá de ufor lagaite engori ekkán di, abar ekkán di, abar ekkán di, engori di, engori di faribá. Ennar mazé fura no tulibo. Fa ufor fu, ta ufor tu. Tóile ta mazé no tulí ufor lagai di, direct cók no tulí. Ufor. Engori di, engori di faribá. Cók no tulí kintu matá enna, uor matá tular baáre fela foribo. Endilla indin asé, ere bútore uçí no faribá. Endilla enna, ere bútore uçí no faribá, kiyal gora foribo. Baár mikká engori yián les, baár mikká nele, ere tular ufor afor zeddúr laga fore, horof ar laga fore, horof laga fore beggún, baáre les nei nai, laga fore. Ta ufor tu, yá baade asé ta. Ta ufor tu. Yá baade asé de ja, ja ufor ju. Jare engori lekíbo, yá baade ufor lagai dibo engori de. Ja ufor ju. Yá baade asé de ca. Ibá ca lekí, yá baade ufor lagai dibo engori de. Ca ufor cu. Yá baade asé de ha. Hare lekí de cúru goribo. Ha ufor hu. Yá baade asé de ha. Har fir óite engori dibo, nera horof hísabe. Ha ufor hu. Yá baade asé de fa. Far cúru óite engori cúru goribo. Fa ufor fu. Aijja fa no, aijja fa ufor fu óiye de. Yá fa óiye de, yá fa ufor fu. Yá baade asé de da. Dar cúru óite engori dibo. Da ufor du. Dar uor matá baade to bela ere ufor tuli fariba diya. Da ufor du. Yá baade asé de da. Engori diba, uggwá tuwar dikká engori uggwá diba, abar engori aní abar gura guri uggwá diba. Engori da, baáre yián nelaiba, to baade yián mazé ufor diba, engori da ufor du. Yá baade asé de ra. Ra ufor ru. Yián dar nise no lami no faribo, bolke ekkán gori gumai diya. Ra ufor, yá baade asé de ra. Ibá ra lekí, ibá ufor lagai diya. Ra ufor ru. Ibá beci uor mikká no tuliba. Ra ufor ru. Yar bade asé de za. Zare lekí ende cúru goríbo. Uformikká tuli eçe hát gúrai ni, za lekí, te mazé ufor engori lagai dibo. Za ufor zu. Yar bade asé de sa. Sare engori lekíbo. Sa mazé fúra nai, ere bútore fúra no óibo. Sa ufor su. Yar bade asé de ca. Ca ufor cu. Ca mazé fúra ekkán tula foribo ya. Yián ca sinno ya. Bala engori baár mikká nelai re, to bade ere ufor lagai fere de engori ya. Ca ufor cu. Fúra nan tuli baár mikká nelaga foribo, abar dairiyan tani re, to bade ufor lagai fere. Ca ufor cu. Yar bade asé de ka. Kare lekí engori lekíbo. Ka ufor ku. Ka ufor ku. Engori lagai fariba. Holom ekbar asé lekí fariba, ufor lagai bole duibar tuli fariba. Ka bade asé de ga. Ga ufor gu. Ga bade asé de la. Iba la lekí, la ufor lu. Iba asé de ma. Iba ma lekí, ma ufor mu. Ma bade asé de na. Nare ende cúru goríbo. Na ufor nu. Na bade asé de wa. Ende cúru goríbo. Engori di, ende kikkini cúru zaga ora bare engori ani. Engori uor matá na bade na, bade wa ufor u. Wa bade kinna wa, kinna wa mazé ufor lagaile, agottú kinna wa lagaile, engori uggwá gul diya foribo, abar engori tene duri duri, engori ani ariya, engori ani fela biya, yián ar bade matá nelibo, yar bade ufor. Kinna wa ufor u matibo de. Yar bade asé de ya, ya mazé engori dibo, ya ufor yu. Yar bade asé de kinna ya. Ibe kinna ya lekí diya lage, nukta dile kinna ya, nukta ibe tare nise diya foribo, yar bade ufor lagai dibo, mile diya. Uforor matá ini, ya, kinna yar matáttu are ki nise gorí tuliba. Kinna ya ufor yu. Yar bade asé de nga. Ngare asé engori lekíbo, engori dibo. Nga ufor ngu. Engori lekíbo. Yar bade asé de nya. Nya ibare engori lekíbo. Nya mazé ufor lagai dibo de engori di. Nya ufor yu. Engori onora lekát practice gorí félaiba nize mazé hátar mazé. Yar bade foráiyo cúndor gorí abas clear gorí nela félaiba. Iín zodi ki abas nela félai dile, mane hórofor mazé ufor dile kengori abas nelibo zanile, tóile iín to zura di diya, mane ziín mone hoó iín lekí fariba diya. Etolla cúndor gorí sai félaiba, ar video gán beci beci share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.